il carbure à ce genre de défi. Il mentionnait ça lors de son point de presse, suivant l'entraînement optionnel matinal de la part du Canadien. Goulet est donc jumelé à Matheson. Et je pense que mardi, c'était un niveau supérieur, Marc, depuis son retour, Goulet. On l'a vu moins perdu, là, un peu sur la patinoire, retrouver ses repères. Quelques mises en échec également. Voilà Makar vers McKinnon. Passe dans les patins, mais Netchas saisit bien. Oh, quel beau jeu! Tiens, parlons de Goulet. Quel beau repli. Et voilà la contre-attaque, mais Texier perd la rondelle. Netchas passe trop longue et ça devient un dégagement refusé à l'Avalanche. Et revoyons ce beau repli de Kaiden Goulet. La mise en garde doit être entendue par le Canadien parce que c'est rare que McKinnon et Netchas vont connaître 2 matchs difficiles consécutifs. Hier, c'était difficile à Ottawa. Netchas tente une percée, mais avec le bâton, en allongeant le bras droit, Goulet l'empêche de foncer vers le filet de Dobech. On va donc reprendre à la gauche de Wedgwood. Là, c'est Hudson. Il y a de l'espace, mais le tir à la but! Hudson avait tout vu que la meilleure option était celle de son coéquipier Noah Dobson. C'est 1-0 Montréal. Quelle vision de Hudson! Un dégagement refusé, une longue présence pour amorcer le match. Le Canadien remporte la mise en jeu. Le travail à une main de Slavkovski n'est pas négligé. Et le nouveau duo avec les 2 défenseurs les plus offensifs et créatifs du Canadien, de Hudson qui fonce vers l'enclave, ça ouvre la ligne de passe parce que Netchas doit respecter Hudson et son tir. Oui, tout à fait, j'allais le dire. Bon, voyons si le jeu de puissance peut retrouver du panache à Montréal. Caulfield, aussitôt sorti du jeu par Parker Kelly. Et voilà peut-être un 2 contre 1 et une rondelle qui rate de justesse pour le défenseur Manson. Wow! Ça, c'est tout un message lancé par l'adversaire. L'Avalanche n'a qu'un but cette saison en infériorité, mais quand même. Mais n'hésitera pas, Pierre. Hudson derrière à Demidov. Le tir, il a trouvé la but! Le capitaine, Nick Suzuki. Il atteint les 60 points. C'est 2-1. Et ce que j'aime dans la réaction du Canadien, c'est qu'avec 2 occasions de faire payer très cher l'Avalanche lors de ses erreurs, un dégagement refusé et une pénalité, on ne fait ni une ni 2 et on saisit l'occasion. Cette fois-ci, Hudson récoltera une 2e mention d'aide, le retour du lancer de Demidov. Circulation devant le filet, un tir bas pour un retour de lancer. À l'embouchure du filet, Suzuki est un bon candidat. Il est au banc, mais surveillons ça quand même. Voilà Netchas qui remet derrière à McKinnon. De McKinnon à Netchas. Voilà une rondelle perdue et Dano la repousse aussitôt à l'autre bout. Alors les 30 premières secondes sont écoulées à cette pénalité. Martin Netchas ramène la rondelle au centre et la laisse derrière à McKinnon. McKinnon du côté gauche pour Olofsson. Olofsson remet le long de la rampe. C'est ensuite Brock Nelson qui est arrêté par Matheson. Bonne bataille entre les deux. Olofsson est là. Il y a Netchas et finalement le disque va de l'autre côté. Et Jake Evans va gagner cette course. Voilà Evans. Oh, il y avait un espoir de 2 contre 1. Ça s'est quand même refermé. Mais Evans a fait son travail. Voilà la contre-attaque menée par Makar. Makar vers Netchas. C'est raté. Matheson remet le disque à Kapanen et en lobe, il remet vers Suzuki en échappé. Suzuki, le tir et la but! En infériorité! Un 9e accordé par l'Avalanche, comme on disait, c'est 3-1. Pierre, lors de la période d'échauffement, on a voulu parler du travail de Matheson qui se fait des fois dans l'ombre. Bien, le travail de Matheson se fait à 200 pieds de son filet. Il va gagner la course, battre Netchas. Le lob par la suite de Kapanen est aidé par un peu de rétroaction au centre de la patinoire de cette rondelle lobée du revers. Suzuki n'en demandait pas tant. Il s'échappe, feinte du côté droit, dépose du revers contre Wedgwood, allongé de tout son long. Suzuki est là. Voilà Jacky qui remet à Texier. Oh, Texier a tenté de surprendre Makar. C'est venu bien près de réussir. Caulfield remet la rondelle à Texier. Texier rejette le disque derrière, mais c'est intercepté par Netchas. Netchas remet à Malinski. Et quelle mise en échec de Goulet lui-même à l'endroit de Lekonen.
Alors, voilà une bonne façon de se remettre dans le match. Et par Goulet lui-même. Et voilà Makar qui reprend. Makar remet la rondelle vers Necas. Necas repoussé par Suzuki. Voilà un dégagement à nouveau de Matheson vers Suzuki. Et Necas remet la rondelle derrière lui. Malinski à Makar. Voilà l'interception de Matheson. Le disque sera récupéré ensuite par Bolduc. Bolduc vers Goulet. Goulet voulait rejoindre Evans par la rampe. C'est un peu long, mais Evans a la rondelle et le but! Le héros d'il y a 48 heures, Jake Evans, porte la marque 4-1 et donne une mention d'assistance à Goulet. Oui, pour le caractère démontré. Pierre, de profiter des erreurs de l'adversaire, c'est la thématique du match de l'Avalanche. Confusion derrière le filet, Burns, Wedgwood qui jongle avec la rondelle. Evans, lui, en profite parce qu'on continue d'appliquer de la pression. La meilleure façon de protéger une avance, c'est de l'accentuer. Je ne sais pas si on va se raviser chez les marqueurs officiels. C'est un peu comme les marqueurs au baseball, Pierre. C'est un jugement. Si on juge que Wedgwood a jonglé et n'a jamais eu la possession de la rondelle, on va allouer les mentions d'acte. Si on juge qu'il y a changement de possession, on doit donc retirer les mentions d'acte. Voilà Nichushkin. Nichushkin, en territoire du Canadien, travaille seul pour l'instant. Et Dobson est venu le frapper. Voilà Doc avec Colton. Hudson remet ensuite vers Dobson. Là, les joueurs de l'Avalanche veulent répliquer avec de l'échec avant. Mais Hudson ramène le disque. Voilà Bolduc avec une passe vers Doc. Oh, Doc réussit à la but! J'allais dire, il essaie de surprendre Wedgwood par derrière. Et c'est exactement ce qu'il réussit. C'est 5-1. Tout le monde y participe, le quatrième trio y compris. Et encore une fois, on profite des largesses de l'Avalanche. Je ne reconnais pas cette équipe. C'est pas l'équipe que j'ai vue à la fin du mois de novembre, Pierre, à Denver. Coupable de revirement, incapable de saisir ou de coller son poteau à sa droite. Wedgwood est... maintenant. Oui, mais c'est un avertissement fort qui est lancé par l'Avalanche. Et l'Avalanche qui revient de plus belle dès le départ. Et une rondelle repoussée par Evans à l'autre bout. Et je ne sais pas ce qu'il y a dans cette zone. Quoique c'est dans les deux zones ce soir qu'on a vu des joueurs trébucher. Pourtant, on a habituellement une excellente glace ici à Montréal, n'est-ce pas? Voilà le dégagement de Dobson. Et Goulet qui remet un peu plus loin. Malinski intercepte et remet vers Drury. De Drury à Kiviranta. Alors, ce sont ces joueurs du soutien qui, pour l'instant, permettent à l'Avalanche de garder espoir dans ce match. Et voilà Bolduc en contre-attaque. À Goulet et derrière à Doc, vers Suzuki maintenant. Et derrière à Matheson, son tir, c'est bloqué, dévié. Voilà la contre-attaque de McKinnon. McKinnon attendu par Carrier, beau repli de Matheson. Necas, la passe, coupé par Carrier. Et le tir ensuite est bloqué par Doc. Deux beaux jeux défensifs. Matheson et Doc, 2 contre 1 Montréal. Carrier, le but! Réaction. Et c'est à nouveau 3 buts d'avance. 6-3. Une séquence qui définit Alexandre Carrier. Le jeu défensif, alors que Matheson applique de la pression contre McKinnon pour empêcher la passe de retrouver les joueurs qui foncent au filet. Il bloque la passe de Necas. S'aperçoit que les joueurs offensifs de l'Avalanche se traînent les pattes un peu et se donne l'option pour le capitaine qui choisit une passe précise. Carrier à Wedgwood à sa merci, soulève la rondelle par-dessus la jambière droite du gardien. Et de Necas, une autre chute, un joueur par lui-même. Et un dégagement derrière le filet. Malinski remet vers Necas. Voilà Suzuki qui rejette dans le coin. Makar reprend. Et Lekonen récupère le disque, le remet vers Makar, mais c'est récupéré par Nick Suzuki. De Suzuki à Texier. Et une rondelle captée au vol par Wedgwood.
Les partisans veulent s'en donner à cœur joie. Ils ne retrouveront leur équipe que le 26 février. Pour une visite attendue, Mathieu Darche, Patrick Roy, les Islanders. Oui, absolument. Voilà le tir et Dobeš, après l'arrêt, repousse la rondelle. Nichushkin, bataille avec Hudson. Slafkovský était là, lui enlève le disque et la contre-attaque. Demidov à Kapanen, à Slafkovský, le tir dévie, le retour vers Kapanen, Slafkovský, le but! Tout ça pendant la vague. C'est 7-3 Montréal. L'Avalanche avait inscrit 7 buts contre les Canadiens à Denver au mois de novembre. Le Canadien leur fait le coup lors de leur visite ici, au Centre Bell. Le tir initial va rater la cible, mais la récupération de rondelle de Kapanen profite à Slafkovský qui dépose contre Wedgwood, qui ne savait plus où donner de la tête. 7-3 le Canadien. À ce moment-là, les Golden Knights, qui étaient la meilleure équipe du Pacifique, de la Pacifique. Et là, la meilleure équipe de la Ligue nationale, l'Avalanche du Colorado, même si cette équipe-là n'a pas connu les succès récents du début de saison. Et chapeau à Dobeš également, avec 2 bonnes performances consécutives, Pierre. Voilà, j'allais dire, parce qu'il y a bien des coches